ważka, nieprzywiązany, przenoszę góry szmaragdowe, niedostępne ludzkim oczom. Widzę znowu słoneczne pręgi snów, które wiążą jak tęczowe skrzydło ważki, ciągle inne, to w półmroku kwitnącej cykuty, to w niebieskich bruzdach wiatru, ciągle takie same, nieuchwytne światy na miarę widnokręgu. Nieobjęte widnokręgiem, nie szukałem skrzydeł w ciszy widnokręgu po burzy, jesionu o zmierzchu, a błękitnej barwy mojej śmierci wbrew krążeniu jastrzębia ukryłem pod powieką ziarno mojego losu, z którego rośnie, przetaczając wzrok i krew, ciało chmury przeszyte gromem, nieobjęte widnokręgiem. Przędąc płomień, wszędzie wioski ptaków, wszędzie krużganki zieleni, światło wszędzie w chmurze, obłok wszędzie w fali. Teraz, gdy nachylam się nad wrzecionem, dajesz mi światło żył wiatru. Dajesz mi kamień szarolistny żył ognia. Cień, niby zwierzę, przyszło na brzeg przestrzennego źródła świerków. To tu czerpie swój kształt niedźwiedzia. Tutaj gubi skórę żmii. Tutaj gubi siebie. Zamiast krwi...